pertama ada suara snoring. Mendengkur atau snoring berasal dari sumbatan pangkal lidah. Suaranya seperti ngorok. Kondisi ini menandakan adanya kebuntuan jalan napas bagian atas oleh benda padat. Yang kedua ada suara gurgling, suara seperti berkumur. Kondisi ini terjadi karena ada kebuntuan yang disebabkan oleh cairan. Yang ketiga ada suara crowing. Crowing suara dengan nada tinggi, biasanya disebabkan karena pembengkakan atau edema pada trakea.